Ja sam zaspao u nekom momentu. Bilo je negde, ja mislim, pola dva ujutru. I sad ja se toga ne sjećam, to mi je Lala posle prepričava. Gde sad je smešno, ali znaš, u tom momentu gde ona ušla, kaže, u pola dva zove te Trifa, znaš, ne vero, naš, ozbiljan čovjek, ne znaš, se zezza da te zove negde. I ulazi, a ja držim Noru, i ona ulazi u sobu i budi me, znaš. I kaže, ej, Trifa te zove. A kaže, sad si ti meni odgovorio, ali ja se toga ne sjećam, znaš, ja sam ono u bunilu totalno. A kaže, ma nosite si ti Trifa, trlepe, bre, pusti. I kaže, ali kaže, prođe 5 minuta, kaže, zove opet, znaš. Ja se već tu se uspaničila, sa ona se uspaničila, kraja me cima sve, onda sam ja ono došao sebi, iskočio odmah, javio se na telefon i vidim da nešto ne može da priča. Nešto, ja pitam, si dobar, ne, nešto, znaš, kao sreća, pa je bio blizu zgrada, do zgrade smo bili i otišao sam ja kod njega tamo na vrata, ali ne mogu da prolim vrata, znaš, blindirana i sve to možemo prolim, i sreća komšija je tu prvi gde Trifa stanovao, isto njihov kum koji je bivši isto ministar zdravlja, doktor, znaš, Škrbić, i njega sam probudio, rekao, onda sad mi nekako, i on kaže, aj polako, probaj da dođeš da otvoriš vrata i sve to, i nekako je sreća uspeo da otvori vrata, ja smo izvali policiju, vatrogasce, znaš, nismo mogli da uđemo, i uspeo da otvori vrata, znaš, i na podu nije mogao, i digli smo ga postavili i prepoznao ovaj čovjek, pošto zna šta je, kaže, verovatno, kaže, imao je moždan, i kaže, aj polako, tu, i desi, onda smo vodili brzo u bolnicu i sve to, i onda su nam rekli sreća, vidiš kako se desi, znači Lana da nije bila buda, to da ne daj Bože, da ne razmišljamo šta bi bilo, da, ja sam već zaspao, i desi, oni kažu da ne daj Bože da ujutro bilo, ne bi imao ko da mu pomogne u tom momentu, bilo je bitno da dođe do bolnice, ali eto, hvala, onda se posla oporavljio, vraćao, evo sad je trener u Rumuniji, eto,